E rere tonu ana nā kupu whakateitei i a Henare Pryor, ringa whiro o Ngāti Rangitihi me Ngāti Awa. I mate manawa a Pryor, e 79 te pakeke, i te pō o te Rātapu. Nō te rā nei, ka whakamiha ia mō wāna tini mahi whakarāngai ake i nā iwi puta noa. Kapakapa ana ngā kara o Tūteao i te whakaeketanga o Henare Pryor i te hūpē me te roimata. Ka tika kua tae mai a Mātaatua waka, kua tae mai a Te Arawa waka, kua tae mai a Tainui waka me ērā nā i ōna kārangarangatanga ki te whakaari ki te tangi te aue ki a ia. Kitea mai ana tana makau me āna uri i tēnei tōna rangi tuarua e takoto kiri mātao ana. I puta ngā kōrero mō tētahi pūkenga rau, ka roa e whakareora ana i te reo o Ngāti Rangitihi. Te matenga atu o ngā koeke, ka ngaro, ka ngaro hoki ngā tikanga, ā, hoki anō a Hēnare ki reira hei awhi i tērā taha ōna. I whakamihia hoki te āhei ōna ki te raupī i te iwi, he punua pūkenga whutupōro hoki, engari ko tana pūkenga nui, ko tōna kakī mārō. He tangata kāre e pupuri wana kōrero. Ka kōrero tonu i wana whakaaro ki ngā kaunihera. Kāre e tatari. Ko te mahi kei mua i te aroaro, ana, ka whāia, ka mahia e rātou. Tae ake ki ngā take raupatu o tēnei rohe whānui me te whakataunga mō te wao nui o Kāingaroa, koia i kawea mai ai e te Ariki nui, e Tā Tumu Te Heuheu, Ōna pitopito whakaaro. Ko ia tētehi o ngā pou karaua e tū ana ki te taha o te Ariki ki te āwhina i a mātou katoa mō tēnei kaupapa te hoki whenua mai. Engari kāre hoki tēnei tangata e whakarongo ki ngā tākuta. Ā, ka mahi haere tonu, ka mahi haere tonu tae noa ki te wā e moe ai ana kanohi. Oti ake hei āpōpō hei te 11 karaka rere ai ngā poroporoāki whakamutunga mō Henare Paraia. Kātahi ka kawea tōna tūpāpaku ki te urupā o Matariua, ki reira takoto ai ki kō i tana tama, tana māmā, me ōna tuākana. Kereama Wright, Te Karere.